Noj qab nyob zoo rau kuv tsoom mloog sawv daws uas nej tseem qee lub sij hawm muaj nuj nqis los koom mloog rau kuv zaj sab sij huam neej neeg ntawm no thaum pib mus kom txog thaum xaus. Zaj no los kuj tsis yog ib zaj ntev ntev ib zaj luv luv, tab tom txog peb mloog li ib nyuag pliag tom ntej no. Yog li ntawd peb sib coj mus mloog. Nyob rau thaum xyoo 1986 ntawd uas teb chaws tawg tsov rog tag ntawd xaus tas ntawd lawm, nyob rau ib lub zos uas tab tom neeg khiav los mus nyob rau li coob li ntawm 40 tawm yim li ntawd, nyob ntawm lawv lub zos rau ob sab peb ceg ntawd, uas yeej muaj tej lub zos uas nyob theeb tsam ze lub zos loj ntawd thiab, lub zos ntawd hu ua zos Hav Qhuav. Nyob rau lub zos Hav Qhuav ntawd rau sab tid sab tod kuj muaj cov zos uas neeg khiav los nyob tsis coob npaum ntawd ua li 10 tawm yim 20 tawm yim li ntawd. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd uas yawg Paj Ntxawg thiab yawg Txoov Tuam nkawd uas tseem yog ob tug neeg ua lag luam ib txwm dhau los lawm, muaj ib lub zos ntawm Hav Qhuav mus rau sab hnub poob rau puag tid uas mus kev taw li ib hnub tsaus ntuj. Ces muaj ib hnub ntawd yawg Paj Ntxawg thiab yawg Txoov Tuam nkawd thiaj yuav tau mus muag ntaub muag xov rau cov zos uas nyob, lub zos uas nyob rau sab hnub poob ntawd. Nkawd thiaj cia siab tias yuav mus muag rau lub zos ntawd vim lub zos ntawd nyuam qhuav los tshiab xwb ces ntshe yeej tsis muaj ntaub muag xov ntau ces lawv ob yawg thiaj yuav mus muag rau hnub ntawd. Thaum ntawd ces yog lub nyuag ib ob hlis uas noj peb caug tas li ntawd lawm ces ob yawg thiaj yuav npaj siab hais tias yuav mus muag ntaub muag xov ua kom tau cov neeg hnav li ntawd. Ces muaj rau ib hnub ntawd uas ob yawg twb tos tias kom tag kis ces cia npaj mus, thaum tag kis tsaus ntuj li ntawd ces cia npaj kom laib mus xwb. Ces ob yawg thiaj li tos hnub ntawd ib hnub tag kis tas li 4 moos li ntawd ces ob yawg thiaj npaj khoom tiav tas ces thiaj hais tias yuav muag ntaub muag xov rau sab uas hnub poob lub zos ntawd. Ob yawg thiaj li npaj tau hnub ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces ob tug kuj mus lawm na. Thaum ob yawg mus mas ib hnub kev thiaj txog tab sis mas yog mob hmo ntuj no ces kuj ib hmos tag kis kaj ntug mas thiaj pem txog thiab no. Thaum ob yawg mus mus txoj kev ntawd mas tsis yog kev zoo zoo na, kev roob hav toj pob liab pes vog xwb na. Tej kev mas fab li fab, cov neeg mas tuaj ib ob lwm mus dhau los li ntawd xwb no. Ces thaum ob yawg mus txog rau ib lub hav zoov uas muaj hav tsawb hav nplooj ntse uas hav iav daws uas txog tus kwj ha ntawd txias zias, nplooj hmab nplooj ntoo mas loj li loj xwb, laim txias xwb na. Uas cov tsawb liab mas loj li loj, nplooj mas nrov plig plawg xwb cua tuaj na. Ces thaum ob yawg mus txog ntawd ces twb tav li 12 moos li ntawd ces tshaib plab lawm thiab ces yuav so me ntsis noj mov me ntsis tso mam rov qab mus no. Ob yawg thiaj li npaj tab tom txo khoom zawm zaws uas yuav npaj thau mov los noj su li ntawd. Ib tag hmo tab sis mas yog koj taug kev ces koj tshaib plab na, yog koj tsis pw os, koj mus ib tag hmo ntawd koj yeej tshaib plab ces ob yawg thiaj li yuav npaj yuav noj su li ntawd ces ob tug kuj mam rov qab mus toj no. Thaum ob niag nyuam qhuav txo kiag nra xwb uas tes kiag ob daim nplooj tsawb los tso kiag uas yuav los noj mov li ntawd, thaum ntawd mas kuj kab teeb lawm no, ob tug ntawd kab cov teeb thab ham lawv muab rau thab ham kab kab ntawd na. Ces ob yawg thiaj tab tom muab txiav kiag daim nplooj tsawb los tso kiag ntawd xwb cas ua cas ho hnov ib lub suab tham li loo li loo li loo ram uas ob yawg zaum ntawd, ob yawg mas zaum tus kwj deg mas los pem los hav tsawb liab, tej niag nplooj ntse mas nyob pawg pes tiag tej ntawd xwb ces tus kwj ha ntws ntawd ram ces ob yawg zaum rau sab uas yog raws kwj deg ntawd zaum rau sab laug lawm no. Txoj kev mas hla kiag ntawd ob yawg xub ntiag ntawd rau tid ces mas nce lub roob tav roob ntawd rau saud puag sab nraud lawm no. Ob yawg kuj zaum kiag ntawm uas ntug dej sab mus pem no mus sab laug uas raws kwj deg ntws ntawd nrad ne. Ces cas hnov tham li loo li loo li loo, cas hnov tham li loo li loo li loo nrad. Ces ob tug npuaj, dab tsi ne, neeg tuaj mus ua los yog hais tias cuab fab na. Ob yawg ntshai na, Vaj Ntxawg thiab Txoov Tuam nkawd ntshai ces Vaj Ntxawg thiab Txoov Tuam nkawd ntshai lawm, nkawd ntshai tsam yog cuab fab, ob niag tua kiag teeb no, tua kiag teeb, ces thiaj zuag zuag cov khoom uas ntsaws kiag rau pem qhov cov niag hav tsawb uas nplooj ntse ntau ntau ntawd lawm, ntsaws kiag rau hauv lawm, muab cov khoom ntsaws tag nrho rau hauv. Ces kuj mus nkaum kiag hauv, ua cas ho tsis pom teeb los nrad los li. Hnov tas li loo li loo li loo raug kiag nrad los. Thaum ob yawg nkaum kiag ntawd ces hais lus ntxhi lawm xwb, xyov yog dab tsi, tsam yog cuab fab los nrad los yuav cas ntuj. Thaum ob yawg nkaum kiag hauv xwb ua cas hnov los tej qab zeb na, cov uas dej ces nrov pib poob pib poob no, pob zeb ces ntxeev no khawb nrab lawm nram tej nrad. Cas hnov nkaus kov kov dej nce toj nrad los pem no lawm, los pem ob yawg lawm no. Ua cas thaum ntawd ces ob yawg ntshai ntawd, yawg Toov Tuam thiab Paj Ntxeeg nkawd ntshai ces ua cas ho kov dej ntws nrad los ho tsis pom kab teeb tawm tsau dab tsi li thiab mas. Ces thaum ntawd ob yawg ces tus xav li cas los muaj tas li, xav tias ua tsam yog poj ntxoog, ua tsam yog tsov, yog tej niag uas phim koos kaim, xav tias tsam yog tej no no, tus xav li cas los muaj tag nrho na. Ua tshaib plab dhau ces yuav cas thiab lauj. Thaum ntawd tshaib thiab tsis tshaib los tias tshee nas xwb los mas. Tuaj ib thaum 4 moos ces txog ntua 12 moos ces tshee tshee xwb, tsis tshaib plab cas yus tshee tshee tsis muaj zog li xwb. Ua cas thaum uas lub suab kov kov dej nrad los zus los zus los zus pem ob yawg no ces tshuav tsis deb na, tshuav li ob lub quav tsev xwb ces tshwm kiag rau ob yawg lawm. Ces ob yawg thiaj tias cas ua tsis kab teeb, tsis rau kiag suab seb zoo cas. Ces yawg Paj Ntxawg thiaj thau Paj Ntxawg lub teeb los, teb kab kiag ntawd rau nrad ua cas ob lub qhov muag liab ploog nrad tuaj, ho hnav cov me nyuam khaub ncaws Hmoob me me aiv li ntawd. Ib nyuag kub hlab qhov muag mas ntsuj lug, lub qhov muag ci mas ntsuj ntsuj lug rau pem, tus ntsws liab liab tsis tshuav deb ne, koj kab kiag li ob lub quav tsev xwb ces pom kiag li ces tsis deb os, li 10 mev, 20 mev li ntawd xwb ces yeej pom qab tag zog ne. Tas tib tug niag uas tus ntsws liab liab tsis muaj loj ib xib, thooj niag liab tsawv tab sis mas hnav khaub ncaws ces nyuam khaub ncaws Hmoob me me aiv, ces kub hlab. Ces yawg Paj Ntxawg ua, ntshe yog poj ntxoog tiag lauj, lawv tej laus tias poj ntxoog, poj ntxoog ntshe yog tus no pob. Thaum no ob yawg ntshai lawm ces thaum ntawd ces teg ces tshee na ntawd xwb, tshaib plab los tshaib plab ua yus, thaum no ntshai thiab ces ua yus ris ces laim dai si ces tshuav los quav ces tshuav tawm xwb. Ces yawg Toov Tuam tias, ua puas yog mas, ces koj ntshai tsis na, yawg Paj Ntxawg hais ntawd, Paj Ntxawg tias yog poj ntxoog no rau ces ntshai na, ua xyov puas yog poj ntxoog, yawg kab yawg lub rau ua cas qhov muag liab ploog los tuaj ob tug uas tab tom lij khab khaum nrad los ces yawg Toov Tuam ces ntshai kiag lawm, Toov Tuam tib npau taws vog, Toov Tuam tib tawm tuaj, yawg Paj Ntxawg mas ces tua no tseem tshaj poj ntxoog xwb, no yawg tsis paub li. Yawg Paj Ntxawg tsis paub li ces mas nws cem dab tsi hais cuag hais Nyab Laj los hais lus Nyab Laj, hais lus Suav los hais lus Suav, hais lus Nyab Laj twb tsis paub li, npus npais mas pw no hais li no cuag no mus lam hais ntawd xwb tab sis mas plaub hau mas xob vog xob vog tseem ntshai tshaj lam hais ntawd kom poj ntxoog ntawd ces poj ntxoog ntshai Nyab Laj ces lam hais ntawd kom ntshai xwb. Tab sis mas yog ces kiag hais kiag lob khoom rau hnab, kiag hais kiag lob khoom rau hnab nyias mus mais npav mus, mus haib npav tis tas mws, nyias suav ib le ob le peb le tib lo ntawd mus hais ib ob peb tas li, ib ob peb tas li, mus haib pab mus haib pab tas li xwb. Uas Toov Tuam na ntshai dhau ces cia lam tau hais li tas li tas li tas li ntawd xwb. Kiag hais kiag ntsaws khoom, kiag hais kiag ntsaws khoom ces zaum no ces yog ntsaws khoom tiav tas ces ob yawg ces hais lus Nyab Laj taug kev twb yog tshee na xwb los tshaib los tshaib plab, tshaib plab twb tshee tshee los pom tej poj ntxoog tseem tshee tshaj lawm thiab ces ob yawg ces ntshai li ntshai xwb ces ob yawg thiaj ua siab taug kev ntawm lub kwj ha ntawd los mus rau sab puag roob sab nraud, txog ntua saum roob ua cas hnov nyias nyias puag nram qab uas ob yawg nrad tuaj, hnov nyias nyias taug kev nrad mus coom ob yawg los lawm ntag lauj. Hnov nyias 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 nrad los ces ob yawg thiaj dhau plaws ntawd rau sab nraud uas deb rawv li ntsia ntsoov li 200 mev lawm. Ob yawg thiaj pais txog sab puag tid, twb tav li 1 moos ces ob yawg tshaib plab dhau ces kawg noj li xwb lauj. Thaum ob yawg txog ntua tid ces ob yawg noj tas ces kuj nyuag muaj zog zog ces ua cas tam sim hnov uas tham li loo li loo li loo los ob yawg qab puag tom qab uas txoj kev tod los thiab. Ces zaum no ces yawg Paj Ntxawg ces ntshai li ntshai xwb, Toov Tuam mas tom qab pib tua ua mus haib pab mus haib pab tas li, Nyab Laj rawv a kawg ua niab, Nyab Laj no tas li. Yog ntshai thaum ces yog cia lam tau los hais Nyab Laj rau qhov ces lawv tej poj ntxoog mas ntshai lus Nyab Laj ces yog thiaj hais lus Nyab Laj li no. Ua cas thaum uas ob yawg npaj khoom ua tiav tas ob yawg los txog kiag muaj txog thaum ob yawg kev ntawd mas mus, ob yawg txoj kev ntawd mas nce kiag ntawm uas ob yawg nyob ntawd tod mas muaj ib nyuag phab pob tsuas tsis tshua loj tsis tshua siab na, phab nyuag pob tsuas ua pob zeb raws, ces ob yawg mam li tav roob pob tsuas no mas ntxhab ntxhab tas zog ces thiaj li tav nyuag, ob yawg thiaj nyuag mus tav uas lub roob ntawd nrov ces mam li mus ntawm nraum lawv zos ces tsis tshua deb los mus li 3 xuab moos xwb ces txog ntua lawv zos nraud lawm no. Ob yawg mus txog ntua tod cas hnov kiag lub suab kwv txhiaj uas hais kiag nram ob yawg qab uas tsis deb li 50 mev ntawd hais kiag kwv txhiaj tias, Nws yuav tsis mus tug mus kig tshav ntuj nrig, yuav tshav ntuj nrad qab hab tsis mus tug mus nyog. Seev rawv tib lub suab uas txaus ntshai lawg uas xav luag tsawv tuaj dab rau tsawv thiab yog koj tsis ntshai os, yog koj ntshai no mas ua txias siab kawg li thiab na. Ces thaum ob yawg uas txog ntua rau hais kiag kwv txhiaj no tuaj ces yawg roob tua ceg, lus Nyab Laj ces ntas ntua xwb na, mus haij npab mus haij npab nam xaus tiv tas mus, hais raws li no twb tsis paub lus Nyab Laj nyob hais ub hais no mus pais mus npas rau npub, twb tsis yog lus Nyab Laj tas nrho. Thaum ob yawg khiav kiag ntawd los rau sab nraum no ces lawv lub zos ntawd mas ua kwj ha, txhob ua kwj ha mas kuj mus tsis deb thiab, ua kwj ha nyob tim no ntsia ces kuj tseem kuj pom kiag lawv lub zos puag tid lawm no. Yog tias nruab hnub koj ntsia ces pom kiag zos lawm tab sis mas nws ua kwj ha tob heev rau puag hauv, ces ho mam ntab hauv rau puag tid roob siab dav fo ces ob yawg thiaj mus ntawd. Thaum ob yawg mus ces ob yawg nqis lub roob hauv ces tsis paub tias ntaub xov hnyav li hnyav los es ceev tsis ceev li, plaws tsaus nti xwb ces twb mus tib, mus tid mas hais mas 3 xuab moos mus 1 xuab moos 30 xwb txog ntua tim lawv zos ntawd lauj. Thaum ob yawg mus txog ntua tim lawv zos ces ob yawg kuj mus muab, txog ntua tim lawv zos ces ob yawg kuj paub ib co kwv tij nyob tid ne. Yawg Txoov Tuam mas yeej muaj ib co kwv tij nyob ntawd ces ob yawg thiaj mus tsa kiag yawg yim ntawm kwv tij ntawd ces thiaj sawv los lawm. Ces ob yawg thiaj mus pw hmo ntawd ib hmo, txog kiag thaum 4 moos uas ntawd cas yawg Paj Ntxawg tseem npau suav hais tias muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj los npau suav rau yawg hais tias, Ab, me leej nus, ua cas kuv pom koj zoo nraug es kuv twb xav los ua niam txiv nrog koj, cas wb twb hais kwv txhiaj kom neb teb los ua cas neb tsis teb, twb xav xav nrog neb txuas lus los cas neb niam ntshai ntshai wb txaj txaj muag es niam khiav lawm, tsis mus tos es tsis tos li os mog. Ua, me leej nus, yog tias kuv lam tau koj los ua kuv tug mas ntshe kuv yuav hlub koj kom kawg koj kom kawg ntsis, tsis pub koj tshaib koj nqhis os me leej nus. Nws hais ntawd rau yawg ces yawg niam, ua cas ho muaj tib yawg hluas nkauj zoo nkauj tag npaum no los hais lus no rau kuv thiab ntuj. Cov mas ntshai tsis peev li los mas ib ce mas tawm fu lug. Ua cas yawg tus kwv tij no twb los pub pub qaib pub npua tas nraum zoov no lawm, uas twb pom kev lawm. Ces ces sab dhau li, ces pw hmo ntawd ces thaum ob yawg ua lag ua luam muag taub muag xov rau lub zos hauv tas ces kuj khoom kuj tsawg lawm, muag tsis tas tab sis mas kuj tshuav tsawg lawm xwb. Thaum ntawd ces ob yawg tsis tau los, tsis tau luag los hmo ntuj, hmo ntuj los tsis tau luag, nruab hnub los tsis tau luag, nruab hnub mas ntshai tsam tsob fab ho lam nyob hauv tag kev, hmo ntuj ntshai ob nyuag poj ntxoog tom kev tau hem neeg txaus ntshai dhau lawm. Tab sis mas tias nyuag poj ntxoog xwb ces nyaj tsis ua cas no. Cas thaum ob niag uas yuav rov qab los ntawd ces twb hais tias kom muaj uas yawg thaub ntawd cov ob tug tub uas twb loj lawm kom xa uas plaub leeg los mus mas thiaj tau luag. Tab sis mas ob yawg hais tias, kav liam, ob yawg los ob leeg yawg xwb, nyaj twb ntev ntev no nyaj tsis ua tsis ntshai lawm no na. Cas thaum uas ob yawg muag tau ob hnub ces ob yawg rov qab los tsev, rov qab maub los, los thaum 4 moos dua. Yog maj mam los tid los ces los txog tim no ces twb yog 11 moos lawm, lub roob uas pob tsuas tsawv, ua phab pob tsuas nplas tsawv ntawd mas twb yog li 10 moos li ntawd lawm. Cas thaum ob yawg los txog ntawd ua cas hnov tsw lwj ntxiag nram qab ke nrad tuaj ua ib lub pob zeb siab tsawv txij neeg kiag ntawd dav fo ua ntxim yawg yuav mus zaum saud mas sawv kiag mas txij txiv neej yawg taub hau na. Ua cas thaum ob yawg ntsia kiag ntawd nram qab kiag teeb rau ua cas hnav ib co koob caw Hmoob uas daim tiab tsaws dawb paug hos, ces koob caw laus ces tseem tib daim qub qub laug av li. Rab tsho laus mas tseem nyob hauv hos plaub hau mas zoo ya loj ya li, tej kuag mas twb poob zom zaws. Tus neeg cas twb tseem muaj ib tug ntxhais tuaj zaum ntawd na. Ua cas thaum ob xav kiag tau li ntawd xwb ces ob ces plaub hau ces xov vog lawm xwb lauj, ces tuaj kiag nthwv tua nrad tuaj ua rov voog. Thaum ob yawg ib sab kiag ntawd xwb, ncaj kiag rau yawg Vam Tuam, yawg Toov Tuam na, ces yawg hnov tsw lwj ntxiag ces thaum ntawd ces yawg ces ua tus no xyov puas yog neeg yawg paj ntxawg. Yawg hais kiag no ces ob yawg ces, ces ob yawg ces los kiag tsev lawm, thiaj li los tas kiag los kiag thaum txog ntua puag tom kwj deg uas yawg Paj Ntxawg thiab yawg Toov Tuam nkawd uas ob yawg los noj su, yuav noj su ntsib Paj Ntxawg tom no. Ua cas hnov ib lub suab hais kwv txhiaj ua ntej ob yawg tiv nyom hais tias, seev suab kwv txhiaj hais tias, Ces cav ntus tej tav hmo tseem muaj ib kwv tij tuaj nrog kuv nyob los cas. Yawg, cas thaum kaj ntug cas tsis muaj leej twg tuaj nrog kuv pw nyob ib leeg kho siab khuav, tsis muaj leej twg tuaj puag tuaj deev kuv es mob mob siab. Thaum hnov hais kiag kwv txhiaj no tid ces ob yawg ces, thaum hais kwv txhiaj mas nws ntawd mas yus hnov dhau plaws ntawd mas hnov ze da lu da pau le tus npaj pus npaj tus npw, tsoom ua neeb xwb lauj. Yog tias koj mloog tsis zoo mas koj cas tuaj lab ros thiab lauj. Ces dhau kiag ntawd ces ob yawg ces ua cas tsis paub, lub kwv txhiaj mas ntawd mas tsis paub li lawm. Paub uas los xub thawj los hais nyuam yaus ntawd xwb, dhau tod ces tsis paub li lawm ces ob yawg thiaj ntshai heev li. Ces tso nplaim rau nti ho ua ntej tid hlo yuav rov qab lawm tsis tau los yuav mus los ua cas li ntuj. Ua siab tawv qhov ob leeg ces thaum ntawd txiv neej yawg los cas tsis yog txiv neej yawg tas nrho li lawm. Ob yawg twb khiav ceev ceev los cas los ze ze zus ua cas ho kab kiag teeb pem cas ho pom niag puag ta zaum puag tom pob zeb ua ntej pem, kuj kis kuj kis kuj kis pem mas ho muaj kiag txoj kev nyuaj uas mus kiag nram qab ke ntawd hauv uas hauv lawm, txoj kev hauv mas nrov hnyo tab sis mas ho qub ke no. Ho niag uas dab tuag ntawd cia li lem nram qab ke ntawd rau nrad, ob yawg txoj kev ho mus ntawd rau pem ces ob yawg ces siab nyuag kaj zog tias mus hauv ces tej zaum yuav mus pem no tej zaum yuav tau ne. Ces ob yawg thiaj li uas ceev tsis ceev dhau plaws pem toj no ces ob yawg ces nplaim rau nti los xwb ntawd los thaum uas yuav los txog tsev uas thaum 4 moos ntawd uas twb yuav txog tsev lawm, tshuav 2 xuab moos xwb ces los txog tsev lawm. Thaum kuv los txog ntawd mas ho muaj ib daim teb uas muaj lub qub tsev, qub tsawv uas yog qub teb lawm. Ua cas thaum ob yawg los txog ntua ntawm daim teb ntawd mas txoj daim teb mas txoj kev mus rov qab teb mas lub daim teb ntawd mas nyob rau sab nyuag pov roob, ces lub tsev nyob nram qab teb, ces txoj kev mus kiag nram qab teb no mus ho lub tsev mas nyob li tsib dag rau pem xwb. Thaum ob yawg los txog ntua nram qab teb uas txoj kev mus ntawd nraud, ua cas ntsia kiag pem ho tseem sawv nkaus pem tig loo qhov ntsej muag tuaj ces ua zoj, lub qhov muag ces dawb paug twb tawm nraum no los ho, nplaig ces loj li loj cuag tsis tsob qaub, ntsej muag ces tib lub niag dub nciab, plaub hau ces ya loj ya li poob seej kog lawm ntsej muag. Ua yog yawg Toov Tuam ces tib kiag ua lus Nyab Laj dua li. Mus hais npaj mus nam zaus tis tas mus a kws ua niag. Cov tej no tas li yawg thaum hais lus nyiam hais lus Nyab Laj tab sis mas twb tsis hais nyiam yog tas nrho uas mus hais npaj mus hais npaj tas li. Hais rawv li ntawd tas hnub xwb, yog hais rawv li ntawd xwb ces ua cas niag pem ces cas cev loo tes uas sab kiag sab tes na, es co co hais tias kom los na, ces kiag sab tes ces tseem co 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 hais tias kom yog kom ob niag mus pem thiab no ces thaum ntawd ces ntshai tsis ntshai lawm, poob plig ces ho yau sis ces lam txias xwb ua txiv neej yog tsis tau pom ib zaug dua li ua cas tsis pom zaum no yuav pom txawv tas ib sim neej ntuj. Ces thiaj khiav tij li ces txog ntua tsev lawm. Txog ntua tsev khob qhov rooj nkag kiag tom Vam Tuam tsev xwb, Vam Tuam tsev mas nyob tsuab nyob ke ces ob yawg thiaj nkag kiag tom Vam Tuam tsev. Thaum ob yawg nkag txog ntua hauv ces ho yau ua cas tam sim hnov lub suab nyiav nyiav los nram qab tsev uas los nram qab tsev nrad rau pem qaum tsev, nyiav nkig vaj nkig tsev, ob yawg ces ntshai li ntshai xwb lauj. Txawm ces poj niam sawv los thiab ces ob yawg ces ib ce ces tsheej nag ib ce ces tuag taw ces caw yaum tas. muab lawv taws txhiab txhiab mas thiaj li ib nyuag qhev zog xwb. Ces ua cas thaum ib tag hmo uas ntawd twb 5 moos cas mas ho ntsiag lawm. Ces los txog ces ob yawg ces lawv ua thaj neeb loj khaum ob yawg na, thaj neeb tuav ntsuj dab ntsuj hlau ntsuj plig kom kho li kho li zeb, ruaj reg li pob tsuas. Ces ob yawg thiaj li ua lawv thiaj ua neeb kho ob yawg tag ces kuj dhau ntawd los kuj tsis muaj dab tsi los tshwm sim rau ob yawg lawm thiab, tab sis mas los rau xyoo 1990 tawm li ntawd, 91 92 li ntawd ces yawg Paj Ntxawg thiaj los muaj ib tug mob uas yog dab tsov, dab poj ntxoog uas txaus ntshai tshaj plaws, thaum ntawd ces yawg thiaj los xiam rau thaum ntawd lawm. Ces zaj no los kuj los xaus li no lawm thiab xwb, kuj yog muab tuaj ntawm kuv ib tug txiv txawm tuaj ces nws kuj hais li no, muab tham li no rau kuv thiab xwb. Ua ces kuv zaj no los kuj yog ib zaj uas tsis ntev pes tsawg, kuj tsis luv luv thiab, tab tom tso peb mloog li nyuag pliag no xwb. Ces txij no mus thov kom nej tsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau mog.